Salam, hurian itu hata, alaneng masuk ma prosesi, jongjong mahita saluhuna. Rap taparroha homa acarata tabe doho jojo tu ibadah Natal patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan patugijang mahamu aliak kapittu sian narobi asabongot raja ni hamuliaon ise ulaning raja ni hamuliaoni ima Jahoba nagugu jala ulu balang Jahoba ulu balang di hamusuon patugijang matohang muna hamu aliak kaharbangan jala patugijang mahamu aliak kapittu sian narobi asabongot raja ni hamuliaoni ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni ima Jahoba Sebaot ibana do raja ni hamuliaoni. Amin. Tabe mardongan parhorasan madihamu sude ruas ni huriatta nilingguman ni toddi ni debatama parpunguatta bornginon. Tabe mardongan tangian madihamu parhalado ni Tuhani. Namarpungu dohita di borngin nabadion Langho mamestahon parningotan di hatu tubuh ni hatta Yesus Kristus si paluahita nataguari pesta Natal. Mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus hupasaat kami ma tabi sian kami sudi parhalado. Selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal manang dihamu parhalado ni Tuhan dohot dihita saluhutna. Huhu mahita masih jalangan di siamu doha birang tak. Las hudul mahita saluhutna. Jongjong udah bahita mah. Di pasu-pasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Amen. Roh maho Tuhan.
Pinuji ma debata ama, na mangalehon anaknya Yesus Kristus gabi jolma, lahu makokopita di pardangolanon bahin hanguluatta. Tabaritahon mahataon, nunga tubuh Kristus, nunga songgop hadameon, Kristus do raja ni hadameon, asa saluhut jolma, taruli nilas ni roha, naung pinarade ni Kristus. Alani i, taparade, jala tapahibul marohatta, marsobba di jolona. Mardongan ulup-ulup doho las ni roha, Rubi mahamu marsobba tu poso-poso na baru tubui. Iba na do Kristus raja ni hadameon. On maari pesta na pinarbadian ni debata. Edeho kamu makasangapon ni debata. Tapuji matuhatta marede mahita nunga jupang muse laos hudul mahita saluhutna. Tapuji matuhatta. Hite-hite goari debata ama, dohot goari anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Naung gawi patardo hangoluani, nunga huidahami, gabe huatid dakon jala hubaritaho kami Tuhamu, hangoluan na saleleng-leleng nai. Naung adokian dia dopan niamai, gabe di papatar Tuhami. Gabe daging mahatei, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, i mahasangapon ni anak nasasada nasian amai. Gok asini roha, dot hasitongan, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, madok mulyate dohami tuho, ala ni godang ni asidot holong ni roham di hami, ay di basa-basa kodo anak muna sasade tuhami, na di pardongalanon, asa malua hami sian na holom tu hati uron, mulyate marohanami tuho,
di badomu ho dohami, na holakian siakko, gabe saor musetuho, gabe dapotan hangoluan saleleng nileleng nama hami sude huriam, HKBP disadok portibion. Saya tangi memahami, marhite-hite anakmu Yesus Kristus, Tuhan nami, Rajani hadameon. Amin. Mari dimaita. Tangiho kamu maha tani debata, negabe pati di parpungwata di bornginon, imana tersurat di Yesaya bidu 42 ayat 5 rodi ayat 7. Sono doha tani debata Jehovah, sito palangit, doho napa herbakosa, napa jarar tano on rodi akas suasuanana, na mga leon hosa tu bangso na maringan di atasna, doho toddi tu akan namardalani disi. Au, Jehovah nama jauho, marhite-hite hati goran, jela au, manogu tangammu, sai ramotakku doho, jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian, bahen panodang diaka parbegu, mamuha akka mata ni halat nama pitung, parwarhon sian hurungan halat na tarhurung, sian bagas hurungan halat na maringan di haholomon. Ima sahatna atong ra mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Mari dimeta. Serep jela tapauduk marohatta di adopan ni debata laho manopoti aka dosatta uhut maparukilhon akana masa di pardangolatta di tongan ni bangsotta.
Ale Tuhan, asi maroham di hami, alanunga mardosa hami saluna di adopanmu, jala alani dosa nami, gabi doho mangai pamatang doho ngolu nami, nang akan natinopami. Ale debata ama, anak dohoton di perbadia, di borngi nabadiaon, usol soli hami madosa nang pangaloh nami nasoture, maradopon dongan nami, maradopon keluarga nami, maradopon huriang, lumo bima dijolomi, sairunang pabali hami sian jolom, asi maroham di hami. Ale Tuhan, marukil dohami ala ni godang ni namasa di portibion, doho di tonga-tonga ni bangso namion, marukil dohami, torop akan namate hinorhon ni akasahi na baru, na tubu ditikin na parpudion, marukil dohami, payutihut barita namasa di Cianjur hinorhon ni lalo, torop halat na gabi korban, sega pangulaw na sida, jaladang adong bebagas gabi inganan na sida. Lam tu godang na nang tindak kekerasan, di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni bagas pe. Sega nang tobak, ala hamakuson ni jolma na manabayhaw, papungu-pungu pangamuan na sadiri. Ala ni isa lut nai, gabi mangai ngolu ni torop jolma. Ale Tuhan, asima roham di hami, pakulingi maportibion doho bangso namion, songoni nang roha pikiran nami. Ale debata ama, anak dohoton di perbadia, di borngi nabadiaon, utopo ti hami masude dosa nami nagodangi, sayunang tulak hami sian jolom, sayunang paingot-ingot dosa nang pangalusion nami, tatap mahami na di pardangolanon, asi maroham di hami. Marukil dohami, alaniaka persoalan doho parmaraan na masa di tonga-tonga ni bangso nami nuaeng. Deba akasiboto uhum, dang diulabe tohonan na asa gabi panguhum na tigor. Torop dope hami namian di bagasan hapogoson. Nang nasodapotan akaulaw na tama, nakok nang arga ni akasituhoron. Torop hala na babonosan ala ancaman resesi ekonomi global. Gudang dopetahe, na masa nuaing, na madodoni pikiran nami gabi humasusa ngulu nami. Ale debata nami, naong romanopot hami di pardangolanon, asi maroham di hami. Ale debata ama sitop panasa na adong, asi maroham di hami, ale Yesus Kristus Tuhan Raja ni hadamion jala si palua, asi maroham di hami, ale todi porbadia, apuli, ajari, jalapai baru mahami, say sesa maaka dosa nami. Atong jak koma Yesus Kristus nang tubuh di ngoluta. Nagabi pardinganata jala pardamiata diadopan ni debata ama. Naong sinahapon na marhiti huwaso ni toddi parbadia. Jak koma baga-baga ni debata taringo tuhasan ni dosata. Ay sonod doholong ni roha ni debata di portibion. Pola do anak nana sasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana.
Hasanga pemari debata na digijang. Amin.
Mari demaita. Hatani debata nagabi turpu epistel diborngin parningotan di hati tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di ulau ni apostel bidu 10 tolu ayat 21 rodi ayat 25. Dungi dipangido nasida maraja. Jadi dilehot debatama tu nasida si Saulus. Anak ni Sikis marga Benyamin leling ni 40 tahun. Dipabakit ma dinasida si Daud bayan raja nasida nahina tidak konai dina nidokna nunga jupang au si Daud anak ni si Isai halomo aki si pasaut nasana pinangido ni rohaku Sian pinopar ni ima di parode bata di hal Israel Jesus ima si paluan na pinarbaga-baganai. Dibaritahon si Johannes tu sandok bangso Israel pandidion andokon paubahon roha. Mareak ujung nilakana di dok si Johannesi. Dada au na niarop ni rohamuna. Dipudik kudo ibana ro. Na hurang tamado au mananggali si patuna. Ido sahatna. Martua do natumangion hatani debata. Jalan nau peopsa. Amin. Mari dehita. Umir
Iko saut do baga-baga ni debatana iko tubuh Kristus di bara ni pinahan. Ibana do raja ni hadameoni. Omma panidangion ni si Lukas tarengo tu hatu tubuh ni Yesusi. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus. Iko suratan nasa jolma ni gonggomanna. Pamilangon parjolo mai. Uju di gonggomi si Kirenius tano Siria. Di tubuh homa anak buah bajuna, di bor hosma, di pihak komatu bagasan panggagatan, alas wadong inganan na asing di parmianan nasida. Ainang tubuh do di hamus sabornginon, di hutan si Daud, si paluai ima Kristus Tuhani, omma partinada di hamu. Poso-poso do dapat temuna, nabi nor hospeak di panggagatan. Nunga tubuh Yesusi, nunga ro raja ni hadameoni tu portibion, robe mahita tu bara ni pinahan, tajak kom maposo-poso na ibaru tubui, tabahem mangoluta ingana ni poso-posoi, asa jupang mahadameoni, mardame mahita dohok debata, mardame mahita dohok dongan jolma, mardame mahita dohok na tinopa, mardame mahita doho todita. Nuaeng tu napangalakulin mahita tabara di ma dilitabi.
didok Tuhatta Yesus Kristus. Laho mahamu tu liat portibion, baritahon hamuma, barita nauli, buan hamuma hati uron tutorop halak. Borhak mahamu. Jonjong may tasalu na ruas ni Huria. Ayat tolu laos tapagugo suara tataka malilita. Bima lilinta tahatidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongata saha porsiaw de sadok portibion ra mahita madok au porsia di Yesus Jehova ido ama berbubun na suhatu dosan na tumopalangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabi-gabi sianton di porbadia andora so habubuhan ido tuhatan na tumau na berni di bahuman ni silatus nama terpajal no ibana di hau pinar silam na tua tuban wa toru tano
na mulak mengulu diari potoluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargona sohatu dosani, disima ibana pai mamula sogo tanoon, mangumi halak na mengulu doho na mate, au porsea ditondi parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangunu sogot dagi ni halak nang mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Hudul mam. Jesus
Sunggul-sunggul dihita di Bornginon, ima tuari marsogot di minggu Natal 25 Desember, masuk pukul 8.30. Berbahasa Batak, las dulu timamusi doot ulau nabadia. Dungi di pukul 15.30, Marhata Indonesia, las dulu timamusi doot Perjamuan Kudus. Di ibadah Natal di tanggal 20 Desember, Natal napa duahon, ima di pukul 10, gabung lo sehali per minggu dohita di tanggal 20 Nomi. Songoni sungguh-sungguh dihita, mari demeta. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan Bornginon, ima perpunguan lasniroha. Di natahalasson, haroroni tu hatta Yesus, tu portibion marhite-hite hatutubuna. Nataguari perpunguan Bornginon, ima perpunguan pesta Natal. Di guari topik ni perpungat tahun nunga tubu rajani hadameon ima nagabe turpuk jamita di perpungat Bornginon tersurat dimika bidulima mamuk kamesian ayat sada satu ayat opat tapayutihu ma. Alai anggoho ali Betlehem eprata mamet-met hudoho nian anggotung pola jujuron tuak kahuta meribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nakinan. Sian akka ari ni sian akka ari narubi saliling-liling na. Di baheni pasahaton na manasida saha rodi tiki pangitubuan
ni namanubuhon jala mulak pasi-pasi ni akka hanggina tu akka anak ni Israel. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugo ni Jahuba marhiti-hiti kamuliaon ni goar ni Jahuba de batana. Jadi maringan manasida ay tibulma ibana di si rodi akka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadameon molo naing ro asur tu tanotta molo naing lutahon na bagasta akka nabuloni. Jadi patidangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot uelu iddu ni jolma. Ima saatna. Hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Turpuk tahun diangkat sada topik di pesta Natal parpunga Bornginon. Ima nunga tubu raja ni Hadameon. Raja ni Hadameon. Berarti natubui di Ibanado Hadameon nagok. Hadameon nasitong 100%. Buasa ditaringoti ima taringot Hadameon. Damai sejahtera. Ahadona terjadi. Ahadona masa. Setiap marpesta Natal manang sadi hari pe di setiap tahun bulan Desember selalu doa dong persoalan. Persoalan nah secara global menyeluruh di sadok portibion ahado persoalan ini molo didok berarti sian topihon ima terjadi krisis Hadameon. Asa molo tapayut-ihut hamuak kamang dohot tamuak kenang kita saluhutna di acara tai baik na ta liturgihon nakining dohot dalam bentuk responsoria baik dohot na hobar ima panopotio dosa ima topik manaringoti Hadameon. Terjadi krisis Hadameon. Ima Hadameoni tarida nunga sega di roha di ngulu ni jolma. Ala di ida de bata nunga sega Hadameoni di roha di pikiran di ngulu di jolma ikon patubuhonon ni de bata mamuse Hadameoni di ngulu ni jolma marhite-hite naparohon anakna Tuhatta Yesus Kristus ima raja ni Hadameoni asa Hadameon na adong dingulu na binuan ni Tuhatta Yesus boy musei mulak Hadameon na sebenarna dingulu ni ganup hita jolma
nasanga terjadi krisis. Krisis nomor 8. Ngamoru ima hadameoni dingulu ni jolmai di dirina tu dirina. Ngamoru hadameoni di diri dingulu ni jolmai nang maradop podongan na jolma. Debata mabuan hadameoni di bagasat diri ni anak na Tuhatta Yesus Kristus ima marhite-hite kesederhanaan dohot hame meton. Sialanido molo taida di sejarah marhite na pinatubigihon ni turpuhon ima di panurirang Mika. Alayang goho alibit lehem eprata. Mamet-met kudohon yan anggotung pola jujuron tuak kahuta meribu-ribu di Juda. Hapesian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na siyan nahinan, siyan akka ari na rubi sa leleng-leleng na. Tersonggot do pangisi ni Jerusalem. Mabigi berita taringot haroro ni parsorang ni si palua. Naung diparbaga-bagahina siap pada narobi. Gabe terbukti mai, dinyatahon debata mai, ima di padan na baru dibagasa diri ni anakna Tuhatta Yesus Kristus. Ay guarna maraja na mulia, na sangap, na badia. Hape kosongoni maparrona tu portibion. Di neng pasorakon non di bata, neng tubuhon non di bata, raja si pardame itu portibion marhite-hite ima jolmana biasa. Ima marhite-hite sahala bawa tukang hau. Si Joseph. Songoni doho si Maria. Nasopola ima goar na terberita. Nasopola adong pengaruhna. Alay tiba-tiba terbigi maguar ni halaki doho status sosialna yang paling rendah. Napaduahon inganan parsorang ni raja si pardamei ikut di inganan nalea di bara ni pinahan. Napatuluhon debata marhiti suru-suruanna pasahat to berita nauli nong sorang raja si pardamei na parjulu sahali di pabotoho tuise tu parmahan. Tetap status sosial na paling rendah. Tersonggot pangisi ni Jerusalem. Hape anggo di pikiran nasida, persorang ni
Yesus si palua raja si buan hadameoni naing maikut di Jerusalem. Ala di Jerusalem do jongjong bagas joro nauli ikut di inganan naulima. Ikut di tempat istana ma ala di sido inganan ni raja. Dan dibarani pinahan. Jala hasahatan ni barita persorang ni raja si pardamai dan tu parmahabe. Alai kotuise kalangan istana yang punya jabatan yang tinggi, yang berpengaruh di tengah masyarakat. Na paling dihormati, ikut tusiman yang alamak na perjulu, hapeon. Tujol mana biasa, na so diperhitungkan status sosialna, si Maria iko si anima, parsorang ni raja si pardamai, ikut dibarani pinahamma, seorang raja si pardamai, ikut tu parmahamma parjolo, hasahatan ni barita, parsorang ni raja si pardamai. Tuakana Mehmet. Alai bui mata sederhanahon, na Mehmet dohot tu na paling sederhana. Ala dia lau hita tuhata si pardame, raja si pardame, nama buan hadameoni, menterjemahkan mangalapati taringot hadameon si pardame, ikut do sian na sederhana. Ikut do sian hame meton. Buasa. Molope di tempat naleasi songoni parsorang di sipaluai tu parmahan imana so masuk hitungan kalangan sosial na paling rendah hasatan di barita nauli dan namadok dak sahak bion tu kalangan sosial na tibo bukan alai neng dohonon na molo talapati secara sederhana boy do malo au alai ikol lam ku sederhanahon iko kumame upame madiriku lam malo au ikol dohonok kuma dang sedia pe hamaloki dijolo ni Tuhane ikon hupame madiriku ikon hupatutoru madiriku maradoppo debata songoni nang maradoppo jolma di pasu-pasu Tuhani do ngeluku mamora au alayanggo di parsorang ni raja si pardamai ikon hupar hatopo do sia Tuhani do pasu-pasui hujalo nagodangi si alani dang boy hagi jakonokku ikon hupatutoru diriku ikon hupame diriku di jolo ni Tuhani nang songoni di jolo ni akadongan asa ido molo didok nunga tubu raja ni hadameon na parjolo mangalehon las niroha diaka na Mehmet. Na Mehmet dang nai idaota sian sudu pisik ni jolma. Alai na Mehmet ima sian toruk ni roha dohot pikiran. Napaduahon nunga tubu raja ni hadameon mangalehon masa depan nadenggan diaka na Mehmet. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Masa depan tuaka na Mehmet. Marhite na marpesta Natal. Harapan na luar biasa tuaka na Mehmet.
molo seorang poso-poso di sada keluarga. Keluargai marlas ni roha Mekkel. Jala di parsorang ni poso-posoi, adong do harapan di keluargai, di natorasna, di opungna, di tulangna, na tulangna, amang boruna, na boruna, sudah keluargai, asa poso-poso na sorangi. Gabi si buat pasu-pasu, di tongan ni keluarga. Gabi di olo ma di baik guarna, asa hobar tu guarai. Si Tigor, si Saud, si Tua, si Uli, jala dong do nama bain guarra, molo bawa si Pasu. Itu adalah harapan. Asa hobar tu guari, ala adong harapan. Di parsorang di poso-posoi, asa gabi si buat pasu-pasu itu keluarga. Asa si buat tua itu keluarga. Asa si buat hamorau nih itu keluarga. Olo ma di baik guarna si mora. Lau songoni do hamuak kamang dohot tamuak kenang. Kita ruas ni huria. Ima parsorang ni poso-poso na ni guaranna raja si pardame Kristus Yesus tuhatai na tapestaho borginon. Ditonga ni bangsa Israel markite-kite di hasosorang ni ima raja si pardame poso-posoi membawa harapan yang luar biasa buat bangsa tersebut. Asa molo tapestahon ima ari hatutubu ni Tuhatta Yesus raja si pardamai ahadu amang inang nang songoni akan na poso bulung harapatta harapan muna. Talusi may bagasar rohatta molo tahalasson tapestahon ima hatutubu ni poso-poso raja si pardamai borginon. Alusna ahado. Bodo retor tadok tuan ini mas orang Tuhatta Yesusi. Asaboy lam maloaw. Asaboy pitur mamorau. Dohot akalan na asing. Alay na hobar tuturpukta di bagasan borginon ayat tolu didok. Alay jongjong anggo ibana jala marmahan mangasahon gugoni Jehovah. Atong asa gabiaha. Asa gabe si parmahan Jesus si pardamay dinguluta ganu marsadasada. Ibana mamarmahani kita. Ibana manatagwari si parmahan. Ay molo parmahat taboto. Marmahani. Parmahan na marmahani na pinarmahan na. Dang lomorohani parmahan. Molo mohopan na pinarmahan na. Alani lasnyari. Molo ngaliniari molo roudan. Dang di pasobu parmahan la gabi songoni ditinggangudan na pinarmahan na isarani horbona. Dang di halomohon sa halap parmahan molo bauas molo male na pinarmahan na. Songoni ma Kristus Jesus na tapestaho borginon na gabi si parmahan dingulutta. Ala dang dihalomohon Tuhatta Yesus. Dang dihalomohon di bata. Di diri ni anak na Tuhatta Yesus Kristus na tapestaho borginon. Hita jolma na jinadihon na. Ikot totong di bata di bagasan anak nai maparmahani ngolutta. Sahat tu suduk moral
pangalaho, pabahenan, pakatayon, diparmahan Tuhan ta Yesus. Ido asa gabi adong idde madok diparmahan, mula siya nom medihok kamuna. Diparmahan Tuhani. Hamok kadongan na hinahulongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus. Hatutubo ni Yesus mangalehon sejuta harapan tuhita nang sanga madili, nang sanga mabiar, nang sanga digerogoti ketakutan di masa pandemi. Molo nuaing molo tabadikon na bulan 12 tahun 2020 sada. Amang inang. Idia do na lebilas rohatta di nama mamis tahun Natal. Boy do songono las ni rohatta di tahun Desember tahun 2020 sada. Alay taingo dope. Diak katanyangta di nama pesta Natal tahun 2020 sada. Sejuta harapan. Adong do di bagai sarwado pikirata. Sude do hita madok. Marhite hata di bagai setangyangta. Sahat tuadi ngama ali Tuhan. Berlalu sidung pandemion. Alay marhite hatutubu ni Tuhan ta Yesus. Mangalehon sejuta harapan tu hita. Hatutubo ni Yesus mangalehon masa depan di parnguluan na dumenggan. Hatutubo ni Yesus laho parwarhok kita ima siyan haholomon. Hatutubo ni Yesus laho paluahok kisa hita dung di porsan ibana dosata. Sahalak Bapak Gereja na margoar Hieronymus natopet tinggal marjabu jonok tu Bethlehem. Setiap di ida ibana Bethlehem, say targob bardo di rohana ima taringo balgani holong ni Jesusi. Jala setiap di ida ibana di bereng ibana huta Bethlehem. Gabe makatai do ibana marhite di todina dohot tuhatta Jesus. Pakatayon nai di todina dohot tuhatta Jesus. Laos imanang pakatayota nuaingon dohot tuhatta Jesus. Dia mapakatayon nai isuraton ibana di sada buku songonom mapakatayon ni ibana dohot tuhatta Jesus. Didok si Hieronymus ma tuhatta Jesus. Adigan jalabuhado bahenokku mamalos holong mi Tuhan ninnay bana. Roma tuhatta Jesus mangalusi. Dakku pangido manangahas yakko. Gariada nang lumea do peau. Ay ikom mati tarsilang au di Golgata. Inna tuhatta Jesus mangalusi. Roma ibana mo semadok. Ikon adong dolehonok kutuho Tuhan. Ikon huleho sude na diyaw tuho ninnay bana. Alay Roma tuhatta Jesus madok. Dang adong si jalokku siyakko. Ayaw do muel dinasa na adong. Mas, perak, doho na asing. Nanaing lehonom mutuaw
lehomma akkai tuakkana pugus. Ninna tuhatta Jesus. Roma muse ibana ima sihirenimus maddok. Hubaheppe Tuhan. Alai ikonadong dolehonok kutuho Tuhan. Say didatibana no maddok. Roma tuhatta Jesus muse mangalusi ibana maddok sonon. Molo ikonadong lehonom mutuau atong lehomma dosami tuau. Roma sihirenimus maddok mangalusi. Tuaha dosak itu ho Tuhan. Ninna tuhatta Jesus mamuse mangalusi. Naing porsanokku dosami. Asa au maggatiho mamorsani. Asa sonang todim. Hamuak kamang dot tamak kenang. Kita saluhut na mabigi. Tumatangis masihirenimus. Laos didok iba nama. Belgani holong mi ali Tuhan. Sian alus ni Jesus tu sihirenimusi. Tapahusor-husor may hamuak kamang dohot tamak kenang di bagasar rohatta. Ala didok-dok. Didok tu hatta Jesus dosa mima lehot tuau asa huporsan asa sonang todim sahalinari asa sonang todim. Waduh hita satu partikian waingon. Molo diliot Tuhan itu hita istana. Dek kodohonot tama istanakku. Molo ileon Tuhani tuhita akka ama ina sori pada naburju. Dek kodohonot tama inatakku. Songonitong sebalikna dek kodohonon ni ina ma amatakku. Ipasu-pasu Tuhani do par rumah tanggaon. Jala di batu buhot Tuhani. Ima poso-poso ianakkon. Da ikod dohonot tama ianakkokku. Borginon. Sorang tuhatta Jesus. Jala tahalasson hatutubu ni tuhatta Jesus. Ahma dohonotta. Da ikod dohonot tama Jesusku si palua au. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan guari tu hatta Jesus Kristus. Molo naung tahalas sodo jalata tajakko jalata patubigi madok. Jesusku si palua au nama buan ima hadameon. Asaboy mian hadameoni di rohatta, di ngolutta hamuak kamang dohot tamuak kainang. Ikut tiobota, songon hata upama ni halak batak. Bolus mulani dame, jujur mulani bada. Molo haci rohamamang inang, bolus soni siar rohami. Jala di bagasan hapor siaun tu hatta Jesus nama buat dame. Pasti ko tubuh dame di rohatta. Alai anggo saita jujur do. Hasalan ni dongan, haci ni rohatta di bait dongan. Adong do dihita hadame molo saita jujur. Hasalan dosa ni dongatta dang tubuh hadameon. Nungaro raja si pardame. Membuat kadameo tuhita. Manangahapi amang inang. Diakka natadalani di darat taganup si ganupari. Gudang niakka hamaolon. Unang alani hamaoloni gabe mago hadameo ni siyak kita.
Unang alani hahacitoni, gabe mago hadameoni siya kita. Unang alani holsoi, gabe mago hadameoni di kita. Di bagasan akka persoalan pergumulan manangaha penatadopi. Di bagasan parsihotota maradopon Tuhani. Laos disido totong mian hadameoni. Tarilu pehita alay ikod damedo rohatta. Marsa pehita ikon damedo rohatta. Nungaro raja si pardame. Jakom maibana asa manguluho di bagasan dame senasian ibana. Amin martang yang mahita. Hupuji hami mahuali Tuhan. Naro mabuan hadameon tu portibion tungulu nami saluhutna. Masa do haguturo di portibion. Masa do kahaciton. Masa do kasitaonon, masa do nang akka bencana, mabayan hirasosonang ngulunami. Gabi olo si pata, dang hupeo pami, dang hupakilalahok kami, hadameon na siyako, di borngino na li Tuhan. Gabi di pasunggul hoko Tuhami asa hupeo pami hadameoni naung binuammu nahuguari hami parsorangmu ima raja hadameoni mardame hami dudiri nami mardame hami meredopod dengan nami colma jala terlumubi oleh Tuhan. Mardame hami doto. Marhite nahu kapami rodo pikiran nami. Di padami oleh Tuhan. Dirim Tuhami nang pejol manamarlau dosa hami. Di argahoko, di pararhodo hami. Di haholongi ko oleh Tuhan. Nang pehami mangadupi ima si tauno dupi nuaingon. Di pangotak ni pandemi COVID-19 ale Tuhan unang mabiar kami unang tahutok kami unang didiar rohanami unang mapar kami unang mago haporsion nami alay di bagasakko di bagasan parsihoton nami maradopoko totong mangulu hadameoni di kami ale Tuhan. Ganup keluarga totonggo dame hami nasa huria ope totonggo dame bangso nami ope ale Tuhan totonggo dame homale Tuhan na totong mangarajai roha pikiran ima maradopon akka uluan ni bangso nami siap partibo sahat tu partoru asa totong nasida dengan manguluhon bangsoon manguluhon kami akka rayatna pargugoy nasida be pahipas nasida jala tu kami piali Tuhan saluhut rakyat tarida hauduhon diaka paretta nauli na denggan parkitiammu nasida naikon huduko kami naikon hudalatok kami kami piali Tuhan pargugui kami perbisuhi kami lahum adalat tuni ali Tuhan dia kana masa ditongani bangso nami meragami totong mahami ali Tuhan
di bagasako marsonang ni roha. Lausongoni manang diganup keluarga. Hadamion na siya ko malituhan, niyan jala mangulu. Dinatoras, dianakkon, songoninang dinatoras dohot ianakkon rap mardame sonang. Ali Tuhan, ingot kami nang tuaka ruas ni huriam. Dia akan dibaga sa parsahiton nang suhugwari hami. Manang di dia penasida. Ala ni parsahiton na opnam di rumah sakit. Songonin nang dia ka tonga ni bagas nabi. Alia mang pardingga basa. Unang morulas ni rohana sida. Mangula mahwali Tuhan. Asa totong dame roha pikiran ngulu na sida tahe. Ima di pesta Natal bornginon. Unang maparroado pikiran na sida. Unang mago ha porsyon na sida. Hinorkon ni parsahiton na masa. Tu na sida be. Bunon nami marhiti tanyang nami otuho ali Tuhan. Ho manamakaol na sida. Asa dame roha na sida. Atong nang hami saluhut na namamestahon marhite parpunga budari marningo diari hatutubum paluahok kami si bodame tu portibion molo pemula kami anon nali Tuhan tutongan ni bagas nami be buanon nami ma hadameon na siyak ko'y ojak ditongan ni bagas nami. Buanon nami mahadameon na siya ko'y ojak nang diaka gulmi ni ngulo nami. Buanon nami mahadameon na siya ko'y nang songoni tuaka ulaon nami si ganupari hobar diaka ragam niya kaulaon na pinasaha mi turuas ni huriam. Pasonang mahami ali Tuhan marulupulo matod dinami mamuji pasangapoko hola di bagasan guarni anakmu Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata marhite-hite edeta laos di sommahita hamuak kamang dohot tamuak kenang hita na sahurion pasahaton piliatta tutuhani tapasaha may di bagasan ulopolop dohot las niroha. Tapuji ma tuhatta marid di mahita.
Berita halalas ni roha godang dona tajalo di bornginon. Jupang ma ulupulup doho las ni roha di ngolutta. Nung natahalason hatu tubuh ni Yesusi. Adorang somula kita sian parpunganon. Lempatubu ma haburjuon. Hadengganon dia kaulonmu. Naing boto ottama pasu-pasu doho las ni roha sia debata. Tamado kita merpada tutuhani. Ima padan mamarita berita haluau ni. Taingok ma. Pembahen niaka parmahani. Uju majalo berita las ni roha. Dang dipasip na sida beritai. Masih padohad do na sida. Atong song pamujion ni parmahanima hangulu honota. Pinuji maho ale Tuhan, ala nua wida jalo jalo hami haluaon nasian ho.
marhite pesta Natalon, lam turinggas nama hita memuji jala pasangap debata dingolutta. Taholongi ma debata, dohot dongan na humaliak kita, keluarga, huria, dohok masyarakat pe. Asapatar huria na hakabipi, gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni bangsota Indonesia. Tuhan pargugui mahami mamaritahon kabalgaon ni holomi. Amin. Pilihan nong tapapungon, tapasahat matu debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut, si lehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami ma siyan na nileon mitu kami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabewap na utus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, ang sahu para siya kami pilihanon, pati bulkon harajaon di tunga-tunga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti to dim, asalamuta dahami godang ni sileo-leon mitu kami, asalam girgir kami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saot malamo ni Roham, di Banua tonga osongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami, sa darion hangulua siya pari, say sama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Una kami to giyotu pangujunan, palua makami siyan pangago. Mulak mahamu di bagas salas ni roha, jalo hamu mapasu-pasu siya na mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena tuto di munabe. Amin. Tuhan munak kamanami doho inanami, tuari mersugut, tong donian hari Minggu, alai ala tanggal 25 Desember Natal na parjulu, ima pas hari Minggu, tu mersugut. 2 hali na mangulahi mahamin waing pabuahon,
tuhita. Dua halido ima kebaktiata. Jam 8.30 manogot. Bahasa Batak. Dungi jam 15.30 botari. Bahasa Indonesia. Dina dua ima kebaktiani. Patu paut tadua manginang ima marulaon nabadia. So ma pinasa tutong-atongata. Upasat hamima sian saluhutna sa halinari tuhita sian parhalado padita. Selamat hari Natal madita saluhutna. Horasma.